To pini puthot nanglilong nangkahumri athe ke lapenlo. Arnisi tarik 6 arni BJP mass joining dak Dalamara mate Duarbagori along labangso mass joining a-program biponlo. Tangte halabangso program along ke-ongdung atum mass kejoining dunpo. Kopi apotsi mass kejoining la-an armu ke-onglo. Lapen Tuliram Ronghang pulo don 800. Lasi don 800 pu haladak kejoining dundun pusi pangdakpo. Lapen ako puthulo bang 400 abangke mass joining dunlo pu. Lapen ako ison abangke kopi athesi hala an kipi ahut sitame kachechok kachetheng lapuson kedokoklo. Labangso aputhak, lason ni alam aputhak nangli ahin pen kopilo kepudunji, nangli thandun ik tha. Labangso alam aputhak nangli arju ke neli ta ahokpet alam abangke ning arlo alam ke neli ta chininedet apot. Sita ladak ketheklong ateng pulo tangte bang 800, adon 800 pu sita armu kachetong ta la-an bak si plangji bak kavithudet na pulote chingbar bidetlo. Jasemet abangke pu helo, ajat pule pu sitame hala kedun abangpi abangphu atum ta dun nangkoklo ingsa. Kelongsi kenang, kecholongsi kenang, kangkrangsi kenang, ani omvet sita kangchir atum ke akeho le ho sita chopo pen hohedetpo hatum akedok akethu si theklong rongpo. Si jasemet lason athak rong sapimar atum, adap ta neli inut banghini kachingki arjudun long. Packet lunch si, anta packet lunch pensi kepiji pule, a packet lunch pu ta kachinine pin atum si ong rong atok pinak mati di sapimar atum. Packet lunch pu koson ra. Packet lunch an chodun nang, oi, packet lunch sai se tanghu. Pu anta kachipudun do. Lasi halahai atum pen pensi thurjoklo apot do kedokok tahai po lapen ahok APHLC pen Congress pen BJP along kedun binong atum ta do lake, pachurai ri ba dokok tahai lo lake pen doveklo. Sita la-an amuluk amat ke lake BJP aphan kasapur le kedun lap ke kali. Lake ahok klardak alam lo. Athe kopilo ma, kedun inangkok ke mo pen thandak sapimar atum mukha ke hala Dolamara along isi nolo mela pu ta do ho. Anke gari ta akejoi dokoklo, lapen amat mela ta kelangdunlo. Ajatlo, pupo dunpo. Pu amatsi cheoijoklo. Binang an risomar aso atum mukha ke. Lapen dak ilitum a-PS along adhek atum ke ake amen kave. Amen ta avelang atum theklor theklor ta lake mek hini do hini amatsi theklonglorlo. Amen kave atum ta dun arelo, dak charvak dun arelo. Jo lapuson, he latum isi abangke kalanglo, Congress pen kedun atum ta, BJP pe, APHLC pen kedun atum ta. Hadak amuluk kong si kenang. Anuttin aphan ke amen do ma ave ma, ID do ma ave ma ke check lapli pu ke bang chini-er apotsi armu ke-ong si kenang. Pulo pon-olo, dun-olo. Lasi ke angsong kadokave kepachethang ke Dolamara, Duarbagori Dolamara along mass joining, BJP ta mass joining buli dopik pulo. Seta dopik, avepik ke ilitum methang methang atum si chechini, a-PS tin ta chechini. Lahelo. Lasi ahokpet akedun atum abangke dolo tema. Jema Kensing Ingti along pen ta bang 700 pen lake. Ahokpet aning aklong pen upai avelo pu kachehodun atum dolo, la dolo. Lapen hala Congress along pen ta dolo. Seta Congress along pen ta jasemet abang ke, la-an amuluk ke bang 203 pu amonit ke lake aning aklong pen lake dun ke kali, lake klardaklo. Ko APHLC along pen pusitame dolo, bang 78 dolo. Seta la-an akethokdun plak ke kali, lake kali pu klardaklo. Lahelo. Seta la dun atum an seta dunlo. Bang kopine kamatha dam dolo, kopine kar-i dam dolo. Seta labangso kar-i dolo puvoiphit sitame plengji ma, plengkle ma, labang ke mo apor arni si chinipo. Neli ahin pen kipu damji alam aputhak abang ke. Athe ke det kachari aron ateng pulo tangte dak ke nelitum chinilo seta hanso ason det bak pangnim hak pu. Bangso alam aputhak mane kangnimdun kangtung la. Lapusi pangnimdun nang, lahai ke cheputhai avelo. Lasi itum rong aso tok atum ta kachini nangji ke det kachari aron ke lapuson henlo. Kopi apotsi ante MP ke ningkan 5, MDC ta, MDC ningkan 5, ba ningkan 6 pu. Ang angdeng kejong lang. La kejong chini nangpo. La-an ke latum kemang, la-an ke latum kar-i kepleng unpo. Ningkan 5 lo tangte. Pusi ningkan 5 atam bonailo. La ningkan 5 anta klem thekthedet, ba klemkledet pute lake klemkleji kedaplo. Lapen latum klemklelo pu chini nangpo rat atum. Seta latum rat atum chininedetsi, ningkan 5 chokdet ta he, vote nanghangthu te pithudet. Ningkan 4 nanghang ta he, vote nanghangthu te pithudet. Akuchak thu la, lapu ajat pinaklo. Lake rong aso atum ta kabuji dam kavelo. La-an la-an le nangbuji damde. Aron ateteng chinidun laple seta. Kopi aphansi la ningkan 5 pen ta ko election nangpati thupo. Kopi apotsi kepati ra dang tangte. Akai arjon aphan ke, labangso election aron ke mane inut amonit aphan iti ba vote kejok pen pipe. Ningkan 5 hoita ningkan 10 hoita lahenlo atamlo. La atam pen jutdet anta kepachun thekthe abang pulote lake pachunchelo. Pen pachunchelo pu chini nangji rat atum. Ta chininedetlo. Non example alam kedamtang Horen Sing Bey MP. Alangli atam jut-etlo lake thekthelo pulo larphitlo. Ko larphit along, aso sorkar along, ako dothu lang. Pudangte lake labangso sorkar pen kopai avelo, thekthelo pu, bang chesurrender-etlo mati. Chepajut-etlo alam ako chemat pajutkoklo. Anta ako BJP party thulang pute ili Karbi atum ke hako penta kamatha dam, kekom hek ajoine si. Non pu anta aningkan lok, ningkan 70 ne dolo. Hemprek kehangpo. Anut, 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 ahemprek kehang ta pechun pon thekthedetlo. Lahelo. Lasi adhek atum nangpulo. Constitution alam chini pameme si nangsoidunbok APHLC along pen pulo. Lake labangso constitution aron chini si APHLC dolo, J.I. Kathar along neli ke dolo. Athe halatum chinine si non anta lapu dheyaklo. Kachini asonte, alangtum pepleng-etpo mati di. Khei aphan chinghonpo, khei aphan chinghonhe pu theklong si non abangke. Neli kachini si, constitution aron kachini si neli kachini along si kedolo. Lapuson alam aputhak si nangderoklo jo. Sitame ako mo nangli nangkarju tu an kecho along alam. Chinamlo adhek atum ke dak hem pensi alam asi lapu lake. Pini ke an pita packet lan pen sai seji tangho pu mati. Amatsi ladak dunlo, chodunlo, kecholin atum ta, pini kechokche dokoklo, dokok si chedong charkanlo. Ta Karbi atum kecho kabohu bo, neli pen chenglok ta, kecho bohupik, kecho murkho o. Kali boson ta haladak chedong charkan, therak meme ong pusi, chodundedetji ba hangdundedetji, la-an chebohongdundedetji, la-an haladundedetji. Sita video ke thekloklo. Ajat pule pu sitame. Chedong charkan, chebohong chingchek, lake pachorai alam kalilo. Klangdaklo. Lahelo. Lasi ajat asong along seta, tan ong te la kecho amei lo ke, APHLC along amei seta lapuji. Karbi atum a-character ke labang dokok binong lo. Kecho kamurkho aron ke lake doveklo. Lahelo ili akechok ta ingvai thekthe, akechok ke ta ingvai thekthe. Mane la 500 apoisa kelong ta long-olo si tin kok masi la 500 kelong aling si dunlo monit atum. Ta meeting ke non male ako Congress atum le dak meeting nangdora, 500 pho piji ho. Anta ekdom ok ansi piji pote. Arnisi la mass joining atum amonit anta. Phai pala 100% angbong pen 90% ke la Congress along dunthu labi le. Lahelo. Ako APHLC atum ta poisa tangka dora. Penap ke meeting doji, APHLC meeting. Gari ekdom pura. Gari free ji. Lapen ok an sadak piji. Poisa ta ronji 500 pho bak. Pu ason ma, opeya la APHLC along ta bithok. Lak hangjangji. Seta APHLC a-meeting ke ketia ta gari ta ave. Kecho jun ta pipe. Poisa ta ave. Seta la an amonit kachetong ke nat pen lo. Khei aphan ka-i ajoine lo. Longri aphan ka-i ajoine lo. Lasi lahenlo kar-i, monit along kar-i, koloso ardi kethe ma. Hala BJP ta meeting along man ok an pali plem, tangka poisa pali plem, gari ghora pali plem ta a-meeting ke lapu-an ave. Pulotangte lahenlo. Rat atum BJP along a-support dolang avelang ke dak chinipo. Lana ajakong chepet he pen osa monit lan methang lak le pute. Hala APHLC along methang methang atangka pensi kedun. Gari ta methang agari pensi kedun. Pulotangte a-meeting ke APHLC along ta meeting abang ke kele dunde atum abangsi ke-ong lo. Seta penang an kele dun nangkok ke lalo. Non la BJP atum ateng la gari pura. Kecho jun ta free pira. Poisa ta sasa bak pi ma. Monit ave ti inut ta ave ladak lo. Seta arnisi a-meeting along inut banghini atum neliphan nangchethan ateng ke, nephan ke 500 nangpipo, mapla nangcharvak dunnoi pusi nangpu. Halo, lapu-an ave titi, alam abang ke. Setame halatum abang ke ahokpet kali pu si kachethan. Pusi labangso aputhak alam ke ahok lo kadi. Ahok lo lake, athe amen ta ave ke osomar atum. Lake arong tin pen ta dolo. Inut banghini, inut banghini. Amen kave atum chadi chadi lo lake lapen. Mo pen tha alam lo ti, ida labangso meeting arnisi si lok alam aputhak abang ke. Dak hala mela pu ta bikok do. Anke mela kedun atum saise ke. Langdam pulote. Dak mapla charvak dunlo. Mapla charvak duk de. Sung ja, ang siksak re kali mati. Charvak on lok pen 500 bak along te choklo. Anke la alangtum mela kedun khorot ke choklo bonte. Lapuson ajoine pen amatsi amonit abang dun ulo tema ta dunde ta pu mo ave. Ye dundedet pu ta pu mo ave he. Ta alam athe abang ke lake dak rong pen amat ta klangdak klangdak amonit ta dun ulo ke. He, alam achethan amatsi. Lapulo he yo.